Feasgar math dhut agus fàilte dhan video seo. I hope you're having a lovely Samhain time. This time of year is the end of the old year, start of the new in old Celtic tradition. So winter is slowly approaching already. And this time, between the two seasons, this transition time, was a very popular time to do divination and make prophecies, to see what's coming in the future. There's a long tradition of prophecy in Gaelic culture, Gaelic history, and folklore. That's right. So today, let's look at a prophecy from about the 1600s. Yeah. I call it Fàisneachd nan Sràidean. It's not the official name. I don't know if there is an official name, but this is just for convenience, the name that I put on it. And then also it gives you a little extra practice with these words and this grammar. Okay, are you ready to delve into a Gaelic prophecy, an old one? Glè mhath. Okay, ma-thà. Uill, fàilte. Fàilte ort. Fàilte. Seo Fàisneachd nan Sràidean. Fàisneachd nan Sràidean. Fàisneachd. Sràidean. Fàisneachd nan Sràidean. Glè mhath. Glè mhath. Fàisneachd nan Sràidean. Tha i mu dheidhinn Inbhir Nis. Ò tha. Ò tha. Tha i mu dheidhinn Inbhir Nis. Mu dheidhinn. Tha Fàisneachd nan Sràidean mu dheidhinn Inbhir Nis. Sràidean Inbhir Nis. Glè mhath. Glè mhath. Agus dè a th' ann an Inbhir Nis? Baile mòr. Baile mòr. Baile mòr. Seo e. Baile mòr. Glè mhath. Baile mòr air a' Ghàidhealtachd. 'S e baile mòr air a' Ghàidhealtachd a th' ann an Inbhir Nis. Glè mhath, ma-thà. Air a' Ghàidhealtachd, in the Highlands. Glè mhath. Baile mòr, sin city. Glè mhath. Okay, ma-thà. Uill, tha Fàisneachd nan Sràidean, tha i mu dheidhinn Inbhir Nis, baile mòr air a' Ghàidhealtachd. Glè mhath. Na sràidean, sin sràidean Inbhir Nis. Glè mhath. Agus cò rinn, cò rinn i? Cò rinn Fàisneachd nan Sràidean? Cò, cò? Uill, rinn fiosaiche Leòdhasach i. Fiosaiche Leòdhasach. Oh, fiosaiche. Fiosaiche. Quick time out. The word seer, if you're not familiar with it, someone who can see things that others can't. Maybe see the future, see things from a different world, spirits, that kind of thing. A seer, literally a seer. They see things that other people can't. There's a strong tradition of this in Gaelic culture as well. Okay. Fiosaiche. Fiosaiche Leòdhasach. Rinn fiosaiche Leòdhasach an fhàisneachd. Rinn, rinn. Fiosaiche Leòdhasach. Agus seo an duine, ma-thà, seo e. Ù, caran eagalach, ma-thà. Oh gosh. Looks like an alien. Glè mhath. Seo, oh gosh. Glè mhath, okay, sin nas fheàrr. Glè mhath. Dark, dark hood, mysterious. He is not a deep sea diver. Glè mhath. Seo Coinneach Odhar. Coinneach Odhar, 's e sin an t-ainm a bha air an fhiosaiche Leòdhasach. Agus rinn Coinneach Odhar fàisneachd nan sràidean. Sin ceart. Rinn e an fhàisneachd seo. Rinn, rinn. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath, ma-thà. Rinn Coinneach Odhar an fhàisneachd seo. Fàisneachd nan sràidean. Glè mhath. Agus bha Coinneach Odhar, bha e beò, bha e beò, bha e beò. Bha Coinneach Odhar, am fiosaiche Leòdhasach, bha e beò anns anns an t-seachdamh linn deug. Bha Coinneach Odhar, am fiosaiche Leòdhasach, bha e beò anns an t-seachdamh linn deug. Seachdamh linn deug. Linn, sin century, deug. Glè mhath. Anns an t-seachdamh linn deug. 17, 17. Anns an t-seachdamh linn deug. Bha. Bha e beò, bha Coinneach Odhar beò anns an t-seachdamh linn deug. Agus mar sin, mar sin, mar sin, oh, sin e. Agus mar sin, agus mar sin, tha an fhàisneachd seo gu math, gu math sean. Sean. Seo fàisneachd nan sràidean. Seo seann, seann, seann fhàisneachd. Seann fhàisneachd a rinn Coinneach Odhar anns an t-seachdamh linn deug. Glè mhath, glè mhath. Ok, ma-thà. Fàisneachd nan sràidean. A bheil thu deiseil? Are you ready? A bheil thu deiseil? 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 A bheil thu deiseil? Ok. Seo fàisneachd nan sràidean. Glè mhath. Thig an latha nuair a bhios uisge agus teine a' sruthadh Truagh, throw. Shràidean, tro shràidean Inbhir Nis. Thig an latha, thig an latha. Thig, sin will come. Thig an latha. The day will come. Thig an latha. Ooh, spooky. Thig an latha nuair a bhios. When? Nuair a bhios uisge, uisge, agus teine, teine. Beagan orains cuideachd. Tha peann orains agam. Glè mhath. Glè mhath. Thig an latha nuair a bhios uisge agus teine a' sruthadh. A' sruthadh. A' sruthadh. A' sruthadh. A' sruthadh. Sin e. A' sruthadh. Thig an latha. Thig. Will come, right? Thig. Thig an latha nuair a bhios uisge agus teine a' sruthadh tro shràidean Inbhir Nis. Agus seo na sràidean. Agus Inbhir Nis, well, sin baile mòr air a' Ghàidhealtachd. Glè mhath. Baile mòr air a' Ghàidhealtachd. Glè mhath ma-thà, seo fàisneachd nan sràidean. Thig an latha nuair a bhios uisge agus teine a' sruthadh tro shràidean Inbhir Nis. Teine, sin fire anns a' Bheurla, agus uisge, sin water anns a' Bheurla. Okay. Thig an latha, thig an latha nuair a bhios uisge agus teine a' sruthadh tro shràidean Inbhir Nis. Ciamar? Ciamar? You know, dè tha sin a' ciallachadh? A' ciallachadh. Dè tha fàisneachd nan sràidean a' ciallachadh? Dè? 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 Dè tha i a' ciallachadh? Dè tha i a' ciallachadh? Dè? Yeah, tha an fhàisneachd, tha an fhàisneachd seo, tha i caran neònach. Caran neònach. Caran neònach. Agus eagalach. Eagalach cuideachd. Tha fàisneachd nan sràidean caran eagalach agus neònach cuideachd. You know, dè tha i a' ciallachadh? Dè? Dè? You know, ciamar? Ciamar? Well, if you have an idea, sgrìobh comment gu hìosal. Write a comment below If you have any thoughts, how could this have come true? Because it did come true a couple hundred years later. If you have an idea of how, write a comment below, and then don't forget to watch part two to see how it came to be, how it became a reality in Inverness, one that we are all familiar with to this day. Glè mhath.